Cong-Mengh Waac 213 wuov pin oc. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, cong-mengh nyei zingh nyeic. Da'2 zaang da'1 yiemc. Yie nyei dorn aac, se gorngv meih zipv yie nyei waac, goux longx yie hatc nyei lingc. Da'2 yiemc. Meih baeng m'normh muangx cong-mengh nyei waac, yaac za'gengh oix bieqc hnyouv. Da'3 yiemc. Zeiz nyei, se gorngv meih heuc jienv, tov oix mengh baeqc, yaac cuotv qiex tov bun bieqc hnyouv. Da'4 yiemc. Se gorngv meih lorz cong-mengh hnangv lorz nyaanh, zimh lorz cong-mengh hnangv zimh lorz bingx jienv nyei zinh zoih. Da'5 yiemc. Hnangv naaic meih ziouc mengh baeqc taaih Ziouv, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Da'6 yiemc. Weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun mienh. Tin-Hungh naaiv maaih cong-mengh oix bun mbuo, mbuo oix zuqc zimh lorz nongc nor. Mbuo mv zimh lorz nor mv duqv. Hnangv yiemc, ndau yiemc Ging-Sou gorngv nor naaiv, mbuo zuqc lorz, zimh lorz jienv cong-mengh mingh. Se mbuo zimh doqc Ging-Sou oc. Zimh doqc Ging-Sou nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh aqv orqc. Jiex mv bung daaih oc. Ninh nyei nzuih gorngv nyei waac maaih wuonh zaang yaac maaih, yaac bun mienh bieqc hnyouv. Da'7 yiemc. Ninh siou cong-mengh weic tengx hnyouv zingx wuov deix. Ninh hnangv torngv-baaih beu jienv ziepc zuoqv nyei mienh. Da'8 yiemc. Ninh goux baengh fim mienh nyei jauv yaac beu jienv goux, yaac beu jienv gan longx ninh wuov deix nyei jauv-louc. Mbuo gan longx ninh nor, ninh yaac, mbuo zoux hnyouv ninh yaac beu jienv mbuo. Ninh yaac zoux mbuo torngv-baaih ndongc naaiv. Ninh yaac beu jienv ziepc zuoqv nyei mienh oc. Da'9 yiemc. Wuov zanc meih ziouc mengh baeqc haaix nyungc horpc nyei, baengh fim nyei, zingx nyei, se yietc zungv longx nyei jauv oc. Mbuo zoux longx, mbuo maaih baengh fim, mbuo maaih korv-lienh, maaih ziepc zuoqv yiem Ziouv nor, mbuo yietc zungv zoux longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv mbuo oc, maaih zingx nyei jauv. Da'10 yiemc. Weic zuqc cong-mengh oix bieqc meih nyei hnyouv, wuonh zaang yaac bun meih nyei hnyouv kuh yiem. Tin-Hungh nyei waac oix bieqc mbuo hnyouv, bun mbuo maaih kuh yiem nyei jauv oc. 11 yiemc. Guai nyei jauv oix beu jienv meih, bieqc hnyouv nyei jauv yaac zoux goux jienv meih. 12 yiemc. Aengx njoux meih biaux ndutv orqv mienh nyei jauv, caux gorngv-baeqc nyei mienh. 13 yiemc. Naaiv nyungc mienh guangc zoux horpc nyei jauv, gan hmuangx nyei jauv-louc yangh. 14 yiemc. Ninh mbuo a'hneiv zoux orqv sic, yaac oix haic orqv mienh zoux nyei jauv. 15 yiemc. Ninh mbuo nyei jauv ngau njuotv, ninh mbuo zoux nyei jauv pien mi'aqv. 16 yiemc. Meih ziouc duqv simv nqoi hienx nqox nyei jauv, se biaux ndutv nzuih mbiaangc yuoqc mienh nyei m'sieqv dorn. 17 yiemc. Ninh guangc hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc longc daaih nyei nqox, yaac la'kuqv caux ninh nyei Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. 18 yiemc. Se gorngv mingh ninh nyei biauv, meih ziouc gan zuqc daic nyei jauv. Mingh ninh wuov se hungx jienv yiemh gen mingh. 19 yiemc. Da'faanh mingh ninh wuov nyei mienh maiv maaih yietc dauh duqv nzuonx, yaac maiv maaih yietc dauh duqv nzuonx taux ziangh maengc nyei jauv. 20 yiemc. Weic naaiv meih oix zuqc yangh mienh longx mienh nyei jauv, gan longx zoux horpc nyei jauv-louc. 21 yiemc. Weic zuqc hnyouv zingx nyei mienh duqv yiem deic-bung, maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh yaac duqv yiem wuov. 22. Mv baac orqv mienh oix zuqc pai guangc, maiv duqv yiem deic-bung. Hoic mienh nyei mienh oix zuqc mietc hnangv baeng miev nyei gorn nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Jangx jienv duqv la'kuqv laanh mbuox jiex laanh oc.